Seek and see. Uzibone nawe uba usuka ngokubheka And phambili. see yourself from now on. Uzophakamela eyiphi neyiphi into ebomini What bakho. would you stand up for in your life? Cinge ubone. Think and see. Cinge ubone. Think and see. Cinge ubone uba loluphi utshintsho uzalenza ebomini bakho. Think what change will do in your life. Okay. Awukatshati yet? Not married yet, Okay. Which is good. which is good. Okay. All right. Let me see any line. Let me see the next line. Okay. Right, ufuna umsebenzi, eh? Want a job. Yeah, ndifuna umsebenzi. Okay. Yes, I want a job. Cela umsebenzi. So can you move, can you move, can you move? Yes, ucinga uba into yokuqala ebalulekileyo kuwe What do you think the first important thing to you uba mawuyifumane ngumsebenzi? To get is a job? Umsebenzi uba ndifumana umsebenzi uba ndifumana. What about the salvation yomphefumlo wakho? What about the salvation of your soul? Ngakwazi uba ndibe right uba waphefumla. What about the salvation yomphefumlo wakho? What about the salvation of your soul? Cela uba ubomi bam bube right wonke. Ndoda, what about the salvation yomphefumlo wakho? What about the salvation of your soul? Cela impilo e-right. Usindiso lomphefumlo wakho. Salvation of your Uthini soul. ngalo? What about it? Ndifuna lona uba ndandisindiswe. Ha? Cela lona uba ndisindiswe nam. Uyazazi uba uneentsuku ezingaphi usemhlabeni? Do you know how many days you Uyazazi have? uneentsuku ezingaphi ezisele usemhlabeni? How many days remains for you on earth? Andiyazi. I-3 weeks ininzi uphila. 3 weeks is a lot for you. 3 weeks ininzi uphila. 3 weeks is a lot for you being alive. So i-salvation Salvation yomphefumlo wakho of your kumele soul ibe ngu-number one. Must be number one. Yes, usindiso lomphefumlo wakho Salvation of your soul kumele ibe ngu-number one. Must be number one. So ndifuna ndenze njani kwimpilo zam? Andiva? Kwempilo ndifuna ndenze njani? Funeka ndenze njani? Power. What must I Umbuzo do? right lowo. That's the right question. Funeka wamkele uYesu You must accept Jesus abe yinkosi as the Lord nomsindisi wobomi bakho. And the Savior of your life. Okay, afunanga ukusinde ekufeni kanintsi. You must not be saved from death many times. Awukwazi usinda ekufeni kanintsi nintsi. You can't be saved from death many times. Awukwazi usinda ekufeni kanintsi. You can't be saved from Ekufeni death kanintsi many times. Ungabi na-step osithathayo ngobomi bakho. And have no step you take about your life. Yes, cinga more ngobomi bakho. Think more about your life. Okay, yes, ngcono ulahlekelwe ngumsebenzi Rather lose a job kunoba ulahlekelwe ngumphefumlo wakho. Than losing your soul. Jevan. Ndikuvele. Yes, so zibalulekile kakhulu ezo zigqibo. Make sure Those decisions are awumke important. apha namhlanje You do not leave here today ungamamkelanga uYesu njengenkosi nomsindisi we-life yakho. without accepting Jesus as the Lord and Right? Savior. Mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Moya ndini. Yes, come, come. Yes. You're free. Come on. Khulekile. I think I think fanele uba ininzi into oyifundileyo namhlanje there's a lot you've learned today about le life. About this life. Yes, faminintsi into oyifundileyo. There's a lot you've And learned. also kubalulekile xa ufundile It's important when you've ufundele ukwenza ii-changes ebomini bakho. learned to do changes in your Yes, life. otherwise if ufunda nje umamela nje If you're ecaweni just listening at akho church change ozozenza elifini yakho. and there's no Life change yakho you'll do, izoqhubekeka itshabalala. Life will Life yakho continue perishing. izoqhubekeka ibhanga. Your life will continue perishing. So kubalulekile ufunda It's important to uzazi uba learn. awunophila nale life eyenziwe nguThixo ngaphandleni kwakhe. We cannot live with this life God has So ubomi created ubomi without bunzima ngaphandleni kweYesu. life without Jesus. Abantu benza utshomi ubomi engathi bumnandi ngoba sezitshomini. You make as if life is Bamba nice abantu by having ba-enjoy friends. ubutshomi kakhulu People enjoy ngenxa friendship be-life most inzima ngaphandleni komnikazi wayo. Because life is difficult Okay, on the owner. so dinga uthatha isigqibo esi-right. You Okay. need to take the right decision. Yes. In the mighty name of Jesus. Ngegama likaYesu. Out! Phuma. Phuma. Yes. Ndinobumnyama. Out! Phuma. Yes. Come out. Phuma. Yes. Thanks. There's some sickness emzimbeni wakho. Ewe tata. Yes. Yes. But awusibhalanga phaa. But I did not write it down there. Ndilibele tata. Huh? Ndilibele tata ingxaki oosisi I forgot about it. bebesikhawulezisa kade. Yeah. Yes, but ke kubalulekile uphila. It's important to be healed Nakwesiphi na isifo esigula umntu akuso. From any sickness, disease the person Ephilela is in. Ukuphila ngomso ngendlela e-right. Being healed so they can live the right way tomorrow. Ukuphilela uba Being mawuphinde uyotshabalala For you to go and perish again, ayizosebenza loo nto. that will not work. Ndiyakuva tata. Asibona lesi sigulo esi This sickness, lesifo esi this asibona lesi disease, sifo. Eh, ndasibona tata. Yes, siyadinga uba careful kakhulu. You need to be very careful. Ma ungabi kanti uze ecaweni ngathi uzokroba namhlanje. Don't come to church if you're coming Thatha just to pick isigqibo what's sobana happening. uhlale kuYesu. Take Otherwise, decision to remain in Jesus. otherwise lesi sifo. This sickness, Yes. Khululeka right now. be free right now. Ashazi nivalele uba mangaphiliswa kanye ngakhuleki. The mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Yes, come out. Yes. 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 Khumbula kunesifo esikulo mzimba. Come out. Remember there's a sickness in this body. So we need basidile nalo mzimba kakuhle. We need to deal with this body well. Okay. Into yesibini ezakwenza uphile The lula. second thing that make it Ezakwenza ureceive healing lula. will make you easily receive your healing. Ukusuka kobu guilty The guilt being removed enhliziyweni yakho. in your heart. So uyadinga uba xa une-chance Whenever a chance, confess out uthethe. So confess that out uzokwazi receive healing from inside. so they can receive healing from Otherwise, within you. if emzimbeni uYesu uyakuphilisa If just healing your but body, it's still ngaphakathi, but inside of you, kusekhona izinto There are ozibambe still things ngaphakathi that are keeping inside of you, zakwenza healing yakho ihinderisheke. Okay. will make your healing to be hindered. Jesus name. Okay, let me help the line. Let me help this. Sicinga uba uYesu uzawusinyanzelisa. We Kanti think no, that he akenzi will loo nto. force it, won't do Akenzi loo that. nto. He does not do that. Akasebenzi ngolo hlobo uYesu. He does not work like that. Yes, akanyanzelisi. Just does not force. Sibana laa nto ithi ah, sino-plan B. Have a plan B. If ayenzeki lapha, If it does not happen here, go So this uYesu side. akanyanzelisi. Just does not force. Khumbula namhlanje ndinomsebenzi othatsha le nkonzo yonke. But Remember today I've work touching the entire church. Ndinomsebenzi endithunyweyo uba It's a work that was sent uba ndithatshe most yale nkonzo. to touch the most of the church. Yes, come. Once enyangeni. Once a month, Yes, once enyangeni. once a month. Yes. Out! The mighty name. Come out! Puma. The mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Out! Puma. Come out, you Puma. demon! Out! Puma. Come out in the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Holy Ghost, fire! Umlilo. Fire all over this body. Wonke Fire! umzimba, umlilo. Fire in the mighty name of Ngegama Jesus. kaYesu. You demon. Demon. Ah, nenzani kuye? What are you doing in her? Say out the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Wenzani kuye? What are you doing in her? Huh? Ifunani kuye? What do you want? Speak up. Khuluma. Thetha. The mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Nifunani? What do you want? Huh? Come on. Come out. Bayaphatha vomit. Bayaphatha vomit. Put a down Bayaphatha. vomit. Vomit out. The mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Vomit out. Yes. Yes. Vomit out in the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Eladliso maliphume. That poison must come out. Yes. Yes. Holy Spirit. Yes, I want to see this paper. Yes. Yes. Undivile ndoda ne? Did you hear me? Yes, make sure ba Make sure usecaweni namhlanje awudlali. Move, You come move, to church, move, don't move, play. Move, move. Yes. Yes, come, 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 come. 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 Jesus. Yes. Owona moya the spirit okuhambisa nzima that makes it go hard umoya odibene nobugqirha. is the spirit that Yes, That's something okuhambisa with nzima sangoma. elifini yakho. go make it go So hard if in your life. uyakhonza If you come to church, udinga uba more elukholweni. you need to be more in faith. 7 unless Unless uba ufana nabantu bano-plan B. you are like those people who have plan Bs. Uyakhonza I go to church. kuthiwa This is being kuthiwa. said. This is being said. Ndiyamfuna uYesu. To want Jesus. Kanicingeni bantu bakuthi Think my xa people. nisithi When you kuthiwa say- ngabantu People are saying anithi you are not saying uthi uThixo ngathi that God is saying this about kuthiwa us. kuthiwa People ngabani are saying abatshoyo this. Those who Abantu. say that it's people. Abantu. It's people. Sifuna nikhuluma ngabantu. Foolish into efuna nguYesu ngobomi bakho. Follow what just wants with your life, not Ba people. careful kulaa moya. Huh? You need to be careful from that Yiyo loo spirit. ndila nawo apha. It's that spirit that I'm dealing with here. In the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Out. Phuma, Yeah. Out. phuma. In the mighty name of Jesus. Ngegama kaYesu. Out. Phuma. Yes. Come. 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 Anger. Sindo. Come. Come. Anger. Yes. Yes. Come. Come. Phuma. Yes. Into esiyidingayo ngamandla kaThixo. What we need is the power of Ukuphilisa, God ukukhulula, to heal and ukusindisa. deliver, to save. Yes. If akhona. The Come on. power of God is here. So into ziphelele. Things are enough. Utatakhe. Where's your father? Come. Kini nguweze uze nayo unyana ngazi notata. Why is the father not bringing Asitshata, this? tata. Okay. Yesu uyakuphilisa fondini. Jesus is healing you. Khangela. Free in Jesus' name. Khulekele igama likaYesu. Sigqibezele le prayer line sizomuva. Okay. We'll move. Okay. Jesus. Phuma. Jesus. Come, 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 come. Come, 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 come. Cela uphakamise offering yakho right now. Lift up your offering right now Sidlula kule moment. as we pass from this moment. Yes. Yes. Okay. Suka, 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 suka. Phela, sana. Sometimes ingxaki Sometimes a problem ayikokuxolela is not forgiving nje only omnye umntu another person, but also kungazixoleli wena. also not forgiving yourself. So if wena uzixoleli If you don't forgive yourself, umxolela njani omnye umntu? how will you forgive someone else? So udinga qala ufunda wena ukuzixolela. You need to first learn how to forgive yourself. Lapho kuthi xa kwenzeke into eyimpazamo elifini yakho, Where a mistake has uthi happened in uyibona uba life eyi, I think ndenze impazamo phaa kule kona, and see that you made a mistake in that uzixolele corner wena and forgive phambi uba yourself kufike laa nto before the thing eza comes kwenza uba funeka uxolele omnye umntu. that you have to forgive Sidinga someone uqanda, else. sidinga ufunda uqala uzixolela thina kwiimpazamo ezincane We firstly need to learn to forgive esizenzayo ourselves ebomini, in the small mistake we make ingekafiki in laa nto life izawuza nomnye umntu ngomso. before the mistake that will be done by If someone laa nto else iza tomorrow. nomnye umntu If it's brought by someone ifika else ndiqhelile ukuzixolela, and I'm already used to kuzoba forgive lula myself, ukumxolela omnye umntu. it will be easy to forgive someone else. Okay? Amen, man of God. Yes, kuzoba lula uxolela omnye umntu. It'll be easy Fine, to forgive let me someone. ndithethe nawe more emveni kwenkonzo. Let me speak more with you after the service. Okay, come. Come. Mama ekhaya ukuphi? Where's your wife? Oh, hayi, ngekapha umama kanti Usendlini. She's at home. Akuyena mama ngabikho apha kanti kuyona challenge enkulu. ah. Yeah, there's a big challenge. She's not here. Uchwechwile wena umshiya. Did you Hayi, sneak uthi away to ndize come? enkonzweni. Uye wathi ndize apha enkonzweni. Uthi Told me to mawuze- come to church. So fanele uze naye Should have come with her because le nto ibhale phaa, it's very serious. Idinga yena belapha. It needs her to be here. Oh, Okay, okay, tata. okay. Number Amen. 2. Number 2, Ndimani wena oyidlalileyo kuye khona ukuze abe nalaa ngxaki? what role have you played in life for so that you Awuna had ndima that problem? oyidlalileyo? What role have you played? I always pray for her. Huh? Ndiyamthandazela. Uyamthandazela. Always Yeah. pray for her. Awunandima oyidlalileyo You have no role that you've played kuye ukuthi babe nalaa ngxaki anayo? for her to have the problem she has. Awunandima oyidlalileyo. Awunandima endlala. So sonke sidinga uhlala phantsi. We all need to sit down. Xa kukhona iingxaki ezikhoyo sidinga uhlala phantsi When jonge there's a uba problem akho ndima endiyidlalileyo na mna. and check whether there's no role I've Naye played. akanandima ayidlalayo na kuye. Also check whether she doesn't. Phambi uba siphume siyofuna uncedo ngaphandle. Otherwise If we go sophuma out and seek siyofuna for help, uncedo ngaphandle. We'll go out and seek But help, sibe singayazi uba not knowing ndimani that what role mna endiyidlalileyo kum have I played to khona ukuze myself ndigule ngesi sikolo. so that I get sick by this Ndimani sickness. endiyidlalileyo kuye What role khona have I ukuze played in agule her ngesi. life Phambi uba so that she siphume can be siye sick? phandle, Before we go out, sidinga kuqala uhlala phantsi we need nathi. firstly to sit down with ourselves Sizisetshe singabantu. and search ourselves as people Sizigocagoce and singabantu. search ourselves as So people that sifumane ubana yeyiphi le nkinga. and find out what problem Akho ndima endiyidlalileyo mna. is there no role that I've played. Amen. Amen. Kaloku bese sifuna ujonga ngolo hlobo olo. If we want to look at things in that It's way, like sileqa uphila ilife yokutyhola abanye abantu. we want to live a life of Now, accusing other people. Mamelani, asisekho sebumnyameni We are no longer in darkness lapho bekutyholwa khona abantu. where we are blaming Ngoku other people. sekukhanyeni. Now we are in the So light. neyiphi na ingxaki eyenzeka ebomini bethu, Any problem sidinga happening in our ujonga lives, phambi uba siyofuna uncedo. we need to look there before we search Ndimani help. endiyidlalileyo. What role have I played? Ma usiya kudokotela, When you go to the doctor, okay? Yes. Nangeziphi na isigulo okhala ngaso. for any sickness crying about, Ikhona into aza kubuza yona naye there uba is something the doctor will ask you as well. ndimani oyidlalileyo kwesi sifo. That what role have you played? Akakubuzi uba uyayitya into ethile. The doctor can ask Eh you hayi if there's ndiyayitya anything. ndiyabona ke And say iye you eat ebangela it. uba kube khona sisikolo. It's the reason why you have this sickness. Uyazixina, Do you stress yourself? uyacinga too much. Yes, think doc, too much? ndiyacinga nyhani doc. I think Athi too yiyo much, into ebangela uba doctor. kube khona le nto ebomini bakho. And the doctor will say So that's the siyadinga reason why you ujonga uba have this sickness. yeyiphi indima You need to check what role esiyidlalileyo thina kwiingxaki esinazo. have we played So in the that xa problems we sifuna have. uncedo So that when you want silufune help, sisazi. we may seek help knowing Asisaphili life yokutyhola abanye abantu. we are no longer living a life of accusing other people. Yabona laa mzalwane You see oye that ecaweni brother nje ufuna ukuva uba ngubani omthakathayo. who goes to church just to hear what's Kanti bewitching. oyena mntu wokuqala okuthakathileyo The nguwe. first person who bewitch you is So siyadinga yourself. siqale ngeli gqwirha linguwe kuqala need uba to start jonga the wish that is your wena first. uyazithakatha kule ndawo. That you're bewitching yourself in this area. Awufuni kuqalwe ngawe. You don't want to start with yourself. Oh, inkulu into esiyifunda kule point. Well, it's a great Now thing at this ungawohlula point. apho You can see umoya kaThixo the spirit of God nemimoya yemilusi. and the spirit of ancestrals. Umoya kaThixo The spirit of God usoloko ohlukile xa esebenza. is always different when Kuba we work. khona into ohluke ngayo umoya There is kaThixo. something that the spirit of God is different of. Umoya kaThixo The spirit of God soze uleqe igqwirha uba ngubani will umoya not be kaThixo. after who the witch is, the spirit of God. Umoya kaThixo uqala ngawe The spirit of God starts with you ngoba umnyango because the door wokungena kwegqwirha elifini yakho of the witch entering your uvulwa life, nguwe. you are the one who opens it. Ngokufanayo In the same way, umnyango wokungena the ezinye door izifo for ezinye other izigulo sicknesses and uvulwa diseases to ngumntu enter, it's opened by a ngendlela atya person, ngayo by the way they eat. uyavula ngokunokwakho. You are open. But xa uya kwimimoya yemilozi But when you go to the spirit of egcwele sorcerers ezicaweni that is into full in the church, abalequxelana uba ngubani the first thing okuthakathayo they want to tell is who's bewitching wena you. uphinde usheke uzithakatha. And you remain behind bewitching yourself. Sheka indlela endimbonisa ngayo lo mkhonzi. Look at the way I'm showing these brethren. Phambi uba kufike laa mntu Before that person came ozathi akukhathaze ngento efuneka umxolele ngayo and grieve you over something that was supposed ufundile to- na wena ukuzixolela kwiimpazamo ezincinci zakho? Have you learned to forgive yourself from the small mistakes? I'm not sure uba ndiyavakala na. I'm not sure if you can hear me. Likhona intshontsho lentaka It's a small bird elizalwa namhlanje libhabhe namhlanje. that is born today and can fly Phambi ubona today. ibhabha phaa laa ntaka iqale yafunda ubhabha Before kancane. you see it flying high, Ufunde phi uxolela? Where do you learn Wena to ufunda forgive? kuwe kwiimpazamo zakho. you learn from your own mistakes. Xa kufika onye umntu ekona ke ngokulula When umxolela a person ngoba comes kwawena and sings, ufunde kwiinto ezincane. Because it's Uthini? easy to forgive Uxolele. them. You've learned from the small things to Akavule forgive kwingxaki enkulu yourself. uthi ho ndizawuxolela apho uxolela ngoxolela uvela phi? You forgive the pills from where? Bungaqalanga uzixolela wena. Okay. did not forgive. Cela sidlule kule prayer line. Let us pass Yes. the prayer line. Sidlule kule prayer line. Okay. Let us pass this prayer line. Uyadani ngani na? Okay. Yes. Think chithe ixesha eli-enough. Huh? I've spent enough time. Chithe ixesha eli-enough apha. I've spent enough time here. Akho mntu unojoyina i-prayer line ngeli xesha. No one can join the prayer line this time. No. No. No, akho mntu ojoyina i-prayer line ngeli xesha. Bendithela abakhonzi 1 hour ubhalisa i-prayer line. I said it's 1 hour to register for prayer line. Umoya Thixo lo usebenza apha. I'm done ngoku. Puts on the prayer line, yet we're done. Yes. Wena ungaphakela umntu ukutya embizeni engenakutya. Can you dish out per person food in a Ungaphakela pot ukutya that's embizeni empty? engenakutya. In a pot that's empty and dish out someone else food. Come. Labakhonzi ingxaki babeka phambili umntu kunobeka phambili umoya kaThixo. They put forward a person more than Beka God. phambili umoya kaThixo. Put forward the Spirit of God. If ingelosi bezikwazi ushiya umntu If the angakwazi angel- ukungena emanzini zigqibile zimkile. And say they're done working. So now funa ndime apha ngoku for 2 I'm just hours. saying, for 2 Yethi hours. ndiyanixelela uba ndithunywe uba ndithatshe inkonzo yonke. I'm sent to touch the entire church. Umama uthi uya ku-operation. Saying going to operation. Come. Come. Come on. Yes. Awube ufundile ngoxolo nawe ne? Have you learned about peace as well? Eh? Yes. Because ibalulekile kakhulu loo nto. That is very Yes, important. ibaluleke kakhulu uqale uxolele kwiinto ezincane Start kancane forgiving kancane. small things. Kungafiki into enzima uba ungaziqhelisanga ukuxolela. So that something Kancane, difficult does not kancane. come with Okay. not being used to Yes. forgiving. And uxolo And peace, sisikhiya sovulela wena. it's a key to open up for you. So the moment uba noxolo, The boom, moment you have peace, life yakhe iyavuleka ubheka phambili. your life Okay? is open So going forward. kubalulekile uba noxolo. Right? It's important to have peace. Okay. Cela sime ngenyawo right now. May we all stand on our feet. Father siyathandaza Father, we are praying esiphambi offering sethu as we namhlanje. lift up offerings today. Yes, offering yam My offering, ndiyathandaza ngayo. I'm praying about it. Ndiyathandaza nangam. I'm praying about myself too. Yes, ndiyathandaza ngayo. I'm praying about it Ndiyathandaza nangam. and I'm praying about myself. Cela siqhubeke sinikele ke. May we continue to give. Yes. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, ire. Sing hallelujah. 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 Yes, ire. Yes, you reign. Sing hallelujah. Mntu kwi-prayer line, cela ufake i-offering yakho epokothweni. You can put your offering in the pocket. Cela mntu kwi-prayer line. In the prayer line, Uphakamisa iphepha lakho ngapha lifting up your paper that side nemali ngapha. And the money on the So other it's side. like omnye umntu To someone else, it may seem as if unika i-man of God i-10 rand nini mayikuthandazele you are vele. giving a man of God 10 rand to pray for you. Okay? It's fine now, give mva nina. You will give lastly. Okay? Yes. Unikela mva. You can sing, it's fine. Oh hallelujah, yes we sing hallelujah, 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 yes we, oh, sing hallelujah, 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 hallelujah. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Oh, he reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. He reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Yes, he reigns. Sing hallelujah. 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 Yes, he reigns. Oh, hallelujah. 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 All right. Lift up your hands. Phakamisa isandla. Uyafuna ukukhululeka? Do you want to be delivered? Andiva? I can't hear. Andiva? I Yes. can't hear. Yes. Mawufuna ukukhululeka. When you want to be delivered, Usuthi uyijonge indima oyidlalayo. you need to check the role you are playing As umoya kaThixo zokukhulula jonge indima oyidlalayo. As the Spirit of God comes to deliver your life. Dlala indima nawe ekukhululweni kwakho. Also play a role in you being delivered. Cela siphakamisa phezulu right now. Lift Take your up our time and hands. pray. Thatha ixesha Take your time lakuthandaza. and pray. Thatha ixesha lakuthandaza. Prayer line, we are Done. Prayer line, we are done. Qhwaba izandla and pray. Pray. Pray.